PAN card, PAN card tu etu bishi important ekta ase. Hello, hi guys, to once again welcome back to my channel. To sob manu ke Isor salam janai di ase, aro sob manu moi la family members khan bi bhal hoi na thakibo koina biswas ase. To aji bi aro ekta video, bishi ekta information video loina ahi ase. To bishi important ase etu. To apni khan skip nakuri na first to last sabi, titia apni khan bujibo ki karne, ki laga topic te ase, ki ase. To moi bishi deri nakurina moi share kuri dibo. To moi aji bank te jaise, to Peren bank te jaise, bank te jai na eneka kurina moi ke ekta information paise. To mane etu la side te pra bi apni bi ekta duita hoile kotha share kuri dibi public audience karne kona moi ke eneka moi accountant aro BM la te pra moi information paise, etu karne apni khan ke moi information ekta dibo. Etu ki ase koile tu, moi khan PAN card, PAN card tu etu bishi important ekta ase. Etu ki kote important ase koile tu, etu moi khan bank te important ase. To etu karne within 18 years above na, 18 years above khan tu PAN card kun kun hoile bi etu public khan na banai na thakise koile tu apni khan PAN card tu banai lobi. To kile mane apni khan laga bank account te PAN card bi lagi jai ajikali tu. Etu karne moi soto te pra moi information apni khan ke update di ase. Aru ekta, aru number 2 te point ase, apni khan bank account khulise koile tu kunba manu laga 2 years, 2 years nisna gaping thaki na KYC aru update kuribo karne eneka issue ulai jai. Aru kunba khan la tu 3 years te pra bi, 3 years after hoise koile tu etu KYC dalibo karne aru eneka issue ulai jai. To aru kunba khan tu 5 years tak bi ase koise. To eneka apni khan laga bank account bi KYC dalibole eneka ulabo. Etu karne short te pra moi apni khan ke ekta information moi apni khan ke pass kuri dibo karne moi etu video bana la ase. To apni khan sob manu pra bi buji na thakibo koina biswas ase moi explain kura te. Number 1 ase PAN card, number 2 ase KYC. To etu KYC tu every year, 2 years after hoise koile tu moi khan bank te jai na moi khan laga check kuri na KYC tu dalibole time hoise na hua nai. Etu every year 2 years piche te jai na sabo lage koi. Aru 3 years la bi ase, aru 5 years la bi ase. To enika ase. To moi bi kali porsong jai na moi bi KYC aru halise. To mane moi la tu 5 years la, 5 years piche te aru moi KYC halibo. Etu karne sob manu bi to sabi, moi aji bi na, aji bi enika ekta PAN card la kotha hunisile. Kunba manu men maximum 35 years enika hone ki to PAN card bana nai. To PAN card tu hoise koile ajikali tu PAN card tu khali bank ekla te bi nohoi de. Like out of Nagaland bahar jabo koise koile bi PAN card tu lagi thake ajikali tu na. Aru bahar te part time job, part time job kuribo karne bi PAN card bi etia tu manga shuru hoise. Poila tu moi bahar te moi bahar laga experience moi pra jai na thaka time la tu Aadhaar card hoise koile bi moikhan kam karne tu, part time job karne tu pai jai. Hoile bi etia tu PAN card bi issue lagi ase. Enika bi moi khobor huni ase. Etu karne moi laga public khan, moi laga family members khan, kunba manu PAN card na bana na thakise koile tu PAN card banai lobi. PAN card banabo karne tu Peren te etu gallery niche te bi PAN card banabole laga dukan ase. To tate pra bi banabo paribo. Nohoise koile bi moi laga sathi, etu jun manu moi age la vlog te apni khan sai thaka khan jani thakibo, ekta information dia la te, Aadhaar card laga moi information dia te. To etu laga tai pra bi Aadhaar card, PAN card bi banai de. Hoile bi tai la te etia tu tai kile mane time dibo paribo na nai. Kile mane Aadhaar card bi office te banabo lage. Enia hoi na tai aru dukan te bi ahibo lage. To tai la te etia tai run kuribole ekta tough hoi na ase. Hoile bi tai ke bi contact bi kuribo paribo. To tai bi PAN card bi banai kona etu bi janai di ase. To MRP price hoise koile tu tai manu karne tu alop tu adjust te pra banai de. To etu bi share kuri di ase. To jun manu moi la family members khan jaise koile tu tai laga random price te pra tai banai dibo, tai kiman pra discount banai thake, moila kali persong bi tai kiba correction kura te bi na. Etu nisna, to tai la te bi visit kuribo paribo, tai la bi gallery niche te ase dukan tu. To etu karne sob ke moi information etu PAN card karne, PAN card laga aru bank laga KYC laga apni khan ke information dia te apni khan ke kinika lagise, kinika ase, to apni khan comment section te kuri dibi. Aru notun manu moi la video sai na thakise koile tu, video bhal lagise koile tu subscribe kuri na pai dibi, subscribe kurise koile tu bell icon dabai dibi, moi laga information hoise koile bi, moi la lifestyle vlog koile bi apni khan sai thakibo karne. Tetia karne sob manu ke bye bye, bye bye, bye bye. Jai Hind, Vande Mataram. वाली जीत भले आ जाए मौत, अब हुआ कामयाब ना बचा किसी का खौफ, अब शोहरत पाली मैंने दौलत पाली, पापा की छाती चौड़ी के सामने टिकेगा कौन?